General Katumba Wamala agambire ebi obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okwijuka amagara ga Bishop Patrick Kyaligonza owaagwire omuri butandu aha nguuto ya Fort Portal kuza Kampala omu kyaro kya Mukunyu omuri Kyenjojo omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi. Bishop Kyaligonza akaba ari Bishop wa Rwenzori Diocese kandi ogu kuza kufa Akaba aheeza omwaka gumwe gwonka omu ntebe ye y'obwa Biishopu and General Katumba Wamala, minisita w'eby'ahanguuto naagira ngu omwaka oguhweire gwonka abantu 3,709 nibo bafeereire omuri butandu omu meezi mwenda. Statistics tezinyuma kwogerako okuva January nga tegunaba nakugwako kubanga obubenje obusinga butera kubeerawo na mu December naye okuva January okutuuka September Twafiirwa abantu toto 3709. Aba boda wemuli wano? Boda mwe mwasinga obungi. Jackie Kyobabiirwe Muganda omutuura wa Kyegegwa ahigire gavumenti kurugayo ekakora enguuto ya Fort Portal okuza Kampala na munonga ekicweka kya Kyenjojo okuza Kyegegwa ngu ahabw'okuba enguuto egi yaaheza abantu. Nitusaba gavumenti ya nrm yaburiirwe ebi ekozire birungi muno baitu itwe abantu ba Kyegegwa oruguudo orukuruga Kampala Mityana Mubende rukyari kubi muno nyaburaiwe baije batuyambe kandi kurugira kimu runu oruguudo Kyegegwa up to Kazo Kabogore oruguudo rubi muno kandi narwo nirwo rureteriize na accidents enyingi. Honarable Alex Ruhunda, MP wa Fort Portal City ajumiriire abantu abarikukoresa enguuto binkwatiire ki kandi we Rose Kyaligonza muk'omugyenzi Bishop Kyaligonza ahigire abantu okuba begyendesereza baaba bari aha nguuto. Banu abanya Uganda kumanya abantu badoma nibaikara nibafwa habw'ekidoma kuvugisa obudoma. Ninyongera kubateererra ngu mwekambe kulinda obwomeezi bwanyu ha nguudo. Muleke kwiruka ekihinguraine, mufeeho n'abantu bagenzi banyu abakyara. Nirraga muno fotofoto obunkurora omwana muto n'amaino ge abiri myaka nka gumu rundi ebiri omutiire ha maiso ga pikipiki kandi iwe nyina iwe oikaliire enyuma. Right Rev. Reuben Kisembo oyebembeire okushaba oku ahigire gavumenti okukyendeza sente za pamiti kibaasikire abantu kuzitunga. To ask government to reduce on the cost of getting or renewing driving permits. The cost is also high, some people can't afford it, so Bwana Minister and the entire government want to appeal on behalf of us who have driving permits that the cost for some people is not affordable. Superintendent of Police Ben Namagambe orikukurira eby'ahanguuto ahabw'ekyanga ekya Rwenzori West ahigire abantu okweyambisa obubonero bw'ahanguuto okwehara za akisidenti. We have a lot of signages on the road, they speak to us. We normally tend to ignore these signages. General Katumba Wamala agambire ebi obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okwijuka amagara ga Bishop Patrick Kyaligonza owaagwire omuri butandu aha nguuto ya Fort Portal kuza Kampala omu kyaro kya Mukunyu omuri Kyenjojo omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi. Bishop Kyaligonza akaba ari Bishop wa Rwenzori Diocese kandi ogu kuza kufa akaba aheeza omwaka gumwe gwonka omu ntebe ye y'obwa Bishop and General Katumba Wamala, Minisita w'eby'ahanguuto Naagira ngu omwaka oguhweire gwonka, abantu 3,709 nibo bafeereire omuri butandu omu meezi mwenda. Statistics tezinyuma kwogerako okuva January nga tegunaba nakugwako kubanga obubenje obusinga butera kubeerawo na mu December naye okuva January okutuuka September Twafiirwa abantu toto 3709. Aba boda wemuli wano? Boda mwe mwasinga obungi. Jackie Kyobabiirwe Muganda omutuura wa Kyegegwa ahigire gavumenti kurugayo ekakora enguuto ya Fort Portal okuza Kampala na munonga ekicweka kya Kyenjojo okuza Kyegegwa. ngu ahabw'okuba enguuto egi yaaheza abantu. Nitusaba gavumenti ya nrm yaburiirwe ebi ekozire birungi muno baitu itwe abantu ba Kyegegwa oruguudo orukuruga Kampala, Mityana, Mubende rukyari kubi muno nyabureirwe baije batuyambe kandi kurugira kimwe runu oruguudo Kyegegwa up to Kazo Kabogore oruguudo rubi muno kandi narwo nirwo rurereteriize na accidents enyingi. Honarebo Alex Ruhunda, MP wa Fort Portal City ajumiriire abantu abarikukoresa enguuto binkwatiire ki kandi we Rose Kyaligonza muk'omugyenzi Bishop Kyaligonza ahigire abantu okuba begyendesereza baaba bari aha nguuto. Banu abanya Uganda kumanya abantu badoma nibaikara nibafwa habw'ekidoma, kuvugisa obudoma. Ninyongera kubateererra ngu mwekambe kulinda obwomeezi bwanyu ha nguudo. Muleke kwiruka ekihinguraine, mufeeho n'abantu bagenzi banyu abakyara. Nirraga muno fotofoto obunkurora omwana muto n'amaino ge abiri myaka nka gumu rundi ebiri omutiire ha maiso ga pikipiki kandi iwe nyina iwe oikaliire enyuma. Right Rev. Reuben Kisembo oyebembeire okushaba oku ahigire gavumenti okukyendeza sente za pamiti kibaasikire abantu kuzitunga. To ask government to reduce on the cost of getting or renewing driving permits. The cost is also high to some people can't afford it. So Bwana Minister and the entire government want to appeal on behalf of us who have driving permits that the cost for some people is not affordable. Superintendent of Police Ben Namagambe orikukurira eby'ahanguuto ahabw'ekyanga ekya Rwenzori West ahigire abantu okweyambisa obubonero bw'ahanguuto okwehara za akisidenti. We have a lot of signages on the road, they speak to us. We normally tend to ignore these signages, but they have a lot of communication. As traffic police, we cannot plant an officer everywhere, but these are traffic officers. The sign, road signs and markings are traffic officers who are there day and night. Emihanda yaitu ei twine harimu ebiina bingi nk'oruguudo kuruga Kyegegwa kuhika Kyenjojo ahakuba noosobora kumara esaaha emwe hati saaha zinu nomara esaaha isatu rundi ibiri ahabw'okuba harimu ebiina bingi muno. Bishop Kyaligonza naijuka nk'omuntu owaabaire atungire ekitiinisa ky'obwa Bishopu aha myaka mito y'emyaka 46 kandi ogwo akaba nazaarwa omu disiturikiti ya Kyenjojo. Amakuru aga gashakwa Edwin Akampa ahabwa Sky Television ag'enshonga omuri Kyegegwa.